Saluton al ĉiuj, mi estas Revigema kaj hodiaŭ kun mi estas specifa gasto. Prezentu vin per 3 vortoj. Yes, bone, mi estas Karolo, mi estas el Colombio. En 3 vorto estas dancema, feliĉa kaj pasiona. Wow, do vi havas multajn pasiojn. Yes, pasio por fari la aferojn, por mi ne scias, por danci, skribi, kotopo. Yes, vi ŝatas festi. Festi, multa festen kiel en Colombio, ĉu ne? Kaj de kie ĝuste vi venas en Kolombio? Do mi venis el la ĉefurbo. La ĉefurbo de Colombio estas Bogoto. Bogoto estas en la meza lando de Colombio. Yes, tiel. Kaj kion vi faras profesie? Profesia, do fakte mi studis kaj finis en Rusujo la universitato kiel lingvisto, tradukisto de la rusa, la angla, la araba kaj la franca. Ĉu vi havas iujn apartajn ŝatokupojn, pasiojn? Yes, do mi preferas la vorton pasion ol la vorto ŝatokupon. Do mia pasio estas la unua, mi pensas, estas eble lerni lingvojn, novan lingvon, ĉar se vi scias novan lingvon, vi havas pli animo, pli kulturon, identecon, jes, pri tio. Do estas la unua. La dua estas danci. Mi ŝatas danci en la tuta longo. Eĉ se ne estas muziko, sen muziko mi povas danci hejme, en la strato, en tuta loko. Kial vi decidis lerni Esperanton? Do estas tre interesa demando, ĉar mi lernis Esperanton en Colombio. Mi esperantigis ekde 7 jaroj. Apud la loko kie mi praktikis la mediadon, estas la unua de la plej konata biblioteko en Bogoto, Virgilio Barco. Virgilio Barco estis prezidanto de Colombio. En tiu loko estas la fiŝo por lerni Esperanto. Kaj mi antaŭ aŭskultas pri Esperanto. Esperanto estas internacia lingvo, estas lingvo por la mondo, por la paco. Kaj mi pensis, kial ne estas interesa, mi povas fari novan amikon tra la tuta mondo, kaj mi decidis lerni ĝin. Do biblioteko instigis granda biblioteko. Mi unue pensis ke temas pri libro, sed vi diris ke estas afiŝo. Ke en la afiŝo estis skribanta, ĉu vi scias Esperanton? Esperanto estas la lingvo kiu ŝanĝas la mondon. Do por ŝanĝi la mondon. Por ŝanĝi la mondo, kaj mi kredis, mojosa estas por mi, laŭ mia opinio. Vi ankaŭ lernis la rusan? Yes. La rusan, yes, kaj la rusa mi, do, poste lerni Esperanto, mi komencis lerni la araban. Kaj la rusa mi lernis ekde 5 jaroj. Do unue vi lernis Esperanton, poste la araban, kaj nur poste la rusan. Ĉu vi trovis similecojn inter lingvoj? Yes, do ekzemple, se vi scias en la hispana kaj Esperanto, la artikolo estas simila. Ekzemple, ni havas en la hispana la por la, oni diras la virina vorto. Yes. Kaj la vortoj de Esperanto kaj la hispana, plej vorto devenas de la latina. Do estas tre simila. Sed ĉu estas similaĵoj inter la araba kaj Esperanto kaj? Jes, estas tre interesa temo, ĉar ni havas la radikon por lokoj, ejo. Kaj en la araba ni havas la letero me, kuja rejo signifas la loko kiu oni kuiras. Kiun kuiras, jes. Kaj en la araba ankaŭ Madbah. Signifas kuja rejo. Sed oni aldonas al la komenco, jes? Jes, en la komenco. Mi komprenis, do estas malsamaj aferoj, sed la sama logiko inter la lingvoj. Jes, la logiko inter la araba kaj Esperanto estas tre simila. Pri via lando, pri Kolombio, rakontu pri kio vi fieras.
Do mi pensas que la homo, la persona, sed Estas tre amikaj? tre amica, tre pasiona, kiel mi. Ni havas en la hispana la vorto berraco. Berraco signifas la persona que laboras multe, laboregas eĉ. Laboregas kun granda deziro, kun amo. Kaj jes mi pensas en Colombio la personoj havas grandan amon. Tre diligentaj. Tre diligenta, jes. Do kiujn lokojn vi rekomendus viziti, nepre vidi? Tuta la loko. Ĉar ni havas la moro, la okeano, la manĝejo estas tre bongusta. Oceano eĉ. La Atlantiko kaj la Pacifika, jes. Do ĉu ekzistas iu manĝaĵo aŭ tradicio kiun vi sopiras, kiun vi volus havi? Jes, ekzemple mi tre sopiras la bandeja paisa. Bandeja paisa signifas paisa estas la nomo por la persona que loĝas en Antioquia. Antioquia estas distrikto en Colombio kaj en ĉi tiu manĝejo estas rizo, avokado, fritita banano. Wow, oni fritas bananojn? Ĉu estas bonguste? Estas tre bongusta. Estas la verda. Nur verdaj bananoj. Kun verda banano, jes. Bone. Do estas tre interese aŭskulti pri via lando, sed kio instigis vin translokiĝi studi en Rusujo? Do la unua deziro por translokiĝi estis la edukado. Ĉar en Colombio 6 monatoj kostas kiel 1 jaro en Rusujo. En Kazano kostas 500,000 rubloj. Duoble pli? Doble pli, jes. Do vi devos la saman sumon pagi, sed por duonjaro. Por duonjaron simila. Estis mia unuda deziro por translokiĝi. La dua, mi tre ŝatis koni Rusujon. Kaj alia deziro por translokiĝi estis la virino. Vi ŝatas rusinojn. Jes, rusino, sed dank'al la lingvoj kun virino. Konatiĝis kun unu virino. Kun unu virino. Do ĉu vi sentas vin ĉi tie hejme aŭ vi sopiras, vi trovas malsamecojn inter la lokoj? Mi pensas ke Rusujo estas kvazaŭ mia dua hejmo. Ofte mi pensas malbona vorto, vi sakras en la rusa. Mi sakras en la rusa. Kaj por mi estas interesa. Jes, estas tre interese ke okazis interkultura interŝanĝo, ĉar vi interesigis min pri la hispana. Jes, mi nun lernas. Estas kelkaj vortoj similas, sed oni devas konjugacii, kaj estas tre interese la sistemo. Jes, ekzemple, diru kelkajn vortojn simila. Kelkajn vortojn similaj estas komprende. Comprendo, kaj estas la, estas kiel a i la, al, yes. Al teatro, ĉu teatro? Al teatro, yes, teatro estas la sama vorto. Sed la logiko kun o estas iom alia, ĝi signifas viran. Genron, yes. Yes, do vi devas lerni la genrojn, sed ili facile lerneblas, do vi povas kompreni se la vorto finiĝas per o, ĝi estas vira. Oni bezonas lerni. Estas multgranda. Tener, tengo, yes, en la verbo, yes. Yes, do dankon pro la intervjuo. Dankon al vi pro via invitado. Mi tre ŝatis. Mi tre ŝatas ankaŭ. Do? Dankon. Mi amiko. Kaj amikoj, dankon pro la aspekto. Dankon al vi. Yes, dankon. Oni mortigis Pablon, Pablo vivas. Oni mortigis Pablon, Pablo vivas.